Cov ntseeg sawv daws, raws li kuv muab saib los mus mas peb cov ntseeg feem coob pe hawm Vajtswv tsis yog li. Lam ntseeg tau 18 lub xyoo 20, 30 lub xyoo los pe hawm Vajtswv yeej tsis yog. Peb cov xib fwb txwj laug feem ntau yeej tsis tau paub txog qhov no li thiab. Ces peb lam mus pe hawm Vajtswv no los ntawm Vajtswv ntsia tuaj ces peb twb tsis tau pe hawm Vajtswv kiag li. Vim peb pe hawm ntawm sab nqaij tawv xwb ces twb mus tsis tshab txog Vajtswv li, vim Vajtswv yog sab ntsuj plig. Vim li cas peb ces niam tias mus pe hawm Vajtswv tab sis mas ib txhia ces tab yog tuaj nyob nraum zoov tham lus, taug xaiv, tuaj kov xov tooj, saib nam saib duab, saib TikTok, saib Facebook, YouTube li ub li no. Ib txhia ces tab yog tuaj tsaug zog ncaws dab ntub nruj nti, ua qaj loj loj. No xwb. Ho cov hluas ces tab yog tuaj sib thab sib dej sib xuas saib leej twg li loj. Tej thaum mas tseem muab ntawv quav quav ua ib thooj me me mas sib txawb thiab. Ib txhia tub mas tseem tua kem qees thiab. Ib txhia ces noj mov ntau hwv, plab zais hwv ces tuaj zaum puag yus lub niag plab. Ib txhia niam tsev ces tab yog tuaj tawb me nyuam, hais nkw a, hais nkw a, cas koj nim hlub luaj li na. Ho ib txhia ces luag tej hu nkauj zom zaws los yus ces tab yog sawv tib tug ntseg ntsees, qoj pob tw rau tod rau tod xwb, qhov ncauj mas kaw nti tsis qhaw los li. Tab sis mas nyob pem tsev mas cem me nyuam, nthe me nyuam mas nrov tshaj li na puas yog? Tab mas tuaj txog hauv tshawj mas kom hu nkauj mas cuag li tsis muaj qhov ncauj li lawm. Qee tus na, thaum xib fwb txwj laug los coj cov ntseeg sawv daws thov Vajtswv es sawv daws qi muag tag lawm kav mas nws haj tseem rua qhov muag hlaws hlaws ho xauj tus ub xauj tus no, seb lawv thov Vajtswv zoo li cas. Peb ces lam mus tshawj tau 18 lub xyoo 20 lub xyoo lawm los twb tsis txawj npuaj teg li thiab, npuaj tsis paub khaub li. Tab yog hnov plij plij ploj ploj li hlawv teb xwb. Muaj ib zaug peb tus xib fwb coj kuv wb mus koom ib pawg ntseeg na, kuv pom ib tug tub hluas mas thiaj li txawj nkees tiag tiag li. Npuaj teg mas tsis yog tshem tes kawm deb es npuaj li no hos, tab yog muab tes sib twb es. Kuv cav xav luag thiab lauj. Tej yam tsis tau pom dua los yuav tau pom li lawm. Peb mas niam tias yus ntseeg Vajtswv ntseeg Vajtswv tab mas tuaj txog hauv tshawj mas wv xwm tsis kam zaum pem thawj li, tab yog zaum puag tim ceg kaum kawg nkaus xwb. Cov coj nkauj lawv hu kom los zaum pem thawj mas tseem chim thiab no lauj. Es peb mas zaum tog mas tus zaum qhov tus zaum qhov, sib cuag pob kws dhas xwb. Txog moos pe hawm lawm tus coj tshaj tawm tias, txog moos lawm nawb, leej twg nyob nraum zoov ces los hauv tshawj no nawb. No los tus twg los tus tsis kam nkag ua ntej los zaum pem thawj li. Tab sis mas yog tswv zos tshaj tawm hais tias, hnub no tuaj nqa nyiaj li nawb no mas sib tw huas lossis ua ntej los pem thawj kiag xwb puas yog? Hais txog nyiaj mas peb mas maj tsis maj li, tsis tau kaj ntug qaib tsis tau qua xwb twb sawv tsom teeb mus li lawm. Tab sis mas hnub so tuaj tshawj mas sawv li li, tuaj tshawj li li. Cov ntseeg, cov ntseeg, tau peb lub neej tsis tau koob hmoov li los vim peb niag a thiv ua li no xwb ne. Lam mus tshawj tau 18 lub xyoo 28 lub xyoo hu tsis tau ib txoj nkauj qhuas Vajtswv li. Es tab yog tau los hais tias, peb Vajtswv yog tus loj kawg. Tau li no twb tseem zoo thiab na. Es tab tau los tias, Haleluyas. Ib txhia ces twb tsis yog tuaj pe hawm Vajtswv ho tab yog tuaj kho mob. Muaj mob ces tuaj kom xib fwb txwj laug thov Vajtswv rau xwb. Thov Vajtswv rau zoo lawm, tau zoo noj tau zoo nyob lawm ces mus lawm ncaj qha ploj qab ntais tsis tuaj tshawj li lawm thiab. Es cov ntseeg, yog koj tuaj tshawj es koj tuaj li koj xwb ces tsis tas tuaj los tau, nkim sij hawm xwb os. Mus ua zog ces twb tau lawm 60 70 phav nyiaj kij lawm na. Yog koj tuaj tshawj es koj tuaj li koj xwb ces txawm koj yuav tuaj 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 10 tawm xyoo 20 30 xyoo, txawm koj yuav tuaj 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 txog hnub uas koj tuag kiag los Vajtswv yeej tsis xam li os. Es yog li ntawd, peb los saib Vajtswv txoj lus saib Vajtswv qhia li cas rau peb hais txog kev pe hawm Vajtswv. Vajtswv tej lus nyob rau ntawm Yauhas tshooj 4 nqe 24 hais tias Vajtswv yog ntsuj plig, cov uas pe hawm Vajtswv yuav tsum pe hawm los ntawm ntsuj plig thiab qhov tseeb. Es yog li ntawd pe hawm los ntawm ntsuj plig thiab qhov tseeb no yog li cas? Ua ntej peb yuav paub pe hawm los ntawm ntsuj plig thiab qhov tseeb yog li cas, cia kuv coj peb los sib cog nkag siab thiab to taub lo lus hais tias pe hawm no tso. Cia kuv coj peb los nkag siab lo lus hais tias pe hawm. Tseeb tiag lawm peb Hmoob siv lo lus hais tias pe hawm no, yog peb yuav muab txhais kom meej kom yog lub ntsiab no mas lo lus hais tias pe hawm no mas yuav tsum yog txhos caug ntua kiag, ua tes kiag li no, ib yam nkaus li cov uas ntseeg hauj sam ua plhav cauj kham no mas thiaj li yog pe hawm. Vim peb Hmoob tsis muaj lus hais lawm ces cov txhais Vaj Lug Kub thiaj li muab txhais hais tias pe hawm no lawm xwb. Tseeb tiag lus Meskas lawv hais tias worship, lus Nplog thiab lus Thaib lawv hais tias namaskar plhav cauj no xwb. Nplog thiab Thaib lawv yeej tsis hais lo lus tias khap vaij lossis nop vaij no li. Lo lus hais tias khap vaij lossis nop vaij txhais hais tias yog yus txhos caug pe thiab hawm. Es yog li ntawd lo lus hais tias worship lossis namaskar no ces txhais tau hais tias hu nkauj qhuas Vajtswv no xwb. Es yog li no lo lus uas peb Hmoob hais tias pe hawm Vajtswv no ces kom peb nkag siab hais tias yog hu nkauj qhuas Vajtswv no xwb. Es nco ntsoov zoo zoo, thaum twg yog peb siv lo lus hais tias Vajtswv peb yuav pe hawm koj no ces txhais tau hais tias Vajtswv peb yuav hu nkauj qhuas koj no los mas. Thaum uas peb twb nkag siab thiab paub lo lus hais tias pe hawm Vajtswv no yog li cas lawm, thib no ces peb los nkag rau qhov hais tias pe hawm Vajtswv los ntawm ntsuj plig thiab qhov tseeb ho yog li cas. Pe hawm los ntawm ntsuj plig ces yog lub sij hawm uas koj tab tom yuav hu nkauj qhuas Vajtswv ntawd na, koj yuav tsum tsis txhob xav txog lwm yam li os. Koj lub siab yuav tsum xav ntsoov hais tias koj twb nyob ntawm Vajtswv lub xub ntiag lawm lossis Vajtswv twb nyob kiag ntawm koj hauv ntej lawm ntag, es koj yuav hu nkauj qhuas Vajtswv kiag ntag. Qhov uas peb yuav hu tau tshab rau sab ntsuj plig mas yog peb yuav tsum qe muag na, tsis hais nkauj nrawm lossis nkauj qeeb. Vim li cas mas yog koj hu nkauj es koj tsis qe muag no ces ib pliag koj ob lub qhov muag pom aub sib tog ces zaj nkauj hu tias Vajtswv yog tus zoo kawg no los koj cia li hu tias Vajtswv yog tus aub no lawm xwb las. Vim li cas? Yus pom aub ces yuav tsis hu nkauj ib pliag yus lawv aub lawm xwb las puas yog? Yog koj hu nkauj koj tsis qe muag es koj tab yog ntsia rau ko taw xwb ces ib pliag koj pom koj txhais ko taw tsuas dub dub ces zaj nkauj hu hais tias Vajtswv yog kev hlub, Vajtswv yog kev hlub no los koj cia li hu hais tias Vajtswv yog ab cas kuv ko taw dub dub. Yog koj hu nkauj koj pheej xam puag saum tej xwb ces zaj nkauj hu tias Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv no los koj yuav cia li hu tias Vajtswv tus kav laug sab nyob saud. Thaum zoo li no lawm es koj tej nkauj ua dog ua dig lawm las as. Es yog li ntawd txhua txhua zaus thaum peb hu nkauj qhuas Vajtswv peb yuav tsum qe qhov muag, es kom peb txhob pom ib yam dab tsi li, es peb lub siab thiaj li xav ntsoov tau peb tej nkauj uas peb yuav hu rau Vajtswv xwb. Txiv mus pe hawm los ntawm qhov tseeb, yog peb yuav tsum hu nkauj tawm plaws hauv peb lub siab tuaj tiag tiag, vim hais tias qhov tseeb yog hauv peb lub siab tsis yog ntawm peb lub qhov ncauj. Yog koj lub qhov ncauj hu hais tias Vajtswv yog tus zoo kawg no los yog hauv koj lub siab ho xav hais tias ab cas kuv cov nplej siav siav lawm maj maj hlaiv kawg. Yog koj lub qhov ncauj hu ib qho tab sis koj lub siab xav ib qho lawm no ces tsis yog qhov tseeb lawm na. Es yog li ntawd thaum koj hu nkauj qhuas Vajtswv, peb yuav tsum tsis txhob xav txog lwm yam kiag li. Es yog li ntawd thaum koj hu nkauj qhuas Vajtswv, koj lub siab tsis txhob xav txog lwm yam kiag li. Es peb lub siab yuav tsum xav ntsoov rau peb cov nkauj thiab rau Vajtswv xwb mas peb thiaj li yuav hu tau qhov tseeb rau Vajtswv. Es thaum kawg no kuv xav qhia rau peb paub hais tias kev pe hawm Vajtswv muaj ob qho. Qhov ib ces yog pe hawm koom nrog coob tus ua ke lossis koom nrog cov ntseeg coob coob pe hawm ua ke. Ho qhov ob ces yog yus pe hawm yus ib leeg xwb, lossis lo Nplog hais tias ນະມັດສະການສ່ວນຕົວ lossis pe hawm xuas tuas. Thiab txawm koj yuav pe hawm Vajtswv nyob rau hnub ib hnub xya, txhua hnub pe hawm thaum twg sij hawm twg los tsis tseem ceeb. Tseem ceeb ces yog seb koj puas pe hawm los ntawm ntsuj plig thiab qhov tseeb xwb. Txawm yog koj yuav pe hawm hnub xya hnub Xanpataus no los yog koj tsis pe hawm los ntawm ntsuj plig thiab qhov tseeb ces tej ntawd yeej tsis muaj qab hau li thiab.